បាទសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គបាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជនជាតិនៅក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានបាទសូមជម្រាបសួរប្អូនស្រីធីតាភូបាទពីចម្ងាយផងបាទសូមជម្រាបសួរបាទប្អូនស្រីបិទមីយោដែរធីតាបាទមីយោ ជាជំរាបសួរសម្តេចបងសម្តេចអគ្គនាយកទាំងរតនាចាជាបឋមគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់អង្គជម្រាបសួរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់ទិសទីចាសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីផ្សាយរបស់នាងខ្ញុំតាំងពីនេះក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់របស់សម្តេចទូតនេសការខ្មែរនៅក្នុងឱកាសនេះចាមុននឹងចាប់ដើមសម្តេចអគ្គនាយកសម្លេងទូតនេសការខ្មែរសូមបង្ហាញបងប្អូនអំពីបច្ចុប្បន្នភាព ในมูลนิธิมันเนี่ยสก้าขมายจุยขมายยืนสั่งจะส่งโจรสั่งจะบ้านบ้านสมองคนบาดยมสมทั้งไงนี่คือยมจังจมเรียบจูนบอกโอนทัดยืนสายสำหรับทั้งไงสาวบาดดับใบกาดไข่สราบบาดชนำเฉลยไตรสะปุระสะกลายปีปอนปรามร้อยหกสิบปรามบาดเรื่องหนึ่งทั้งไงที่มาเผยมวยไข่ใส่หาชนำปีปอนมาเผยมวยบาดไทยเนื้อขนมปฏิกรรมเชียบาดเนื้อขนมขณะนี้มองมาเชียใบเชียงเตียบเลือบาดมองใบ จิตกะละหายบ่าให้นสารรัฐมนตรีมองบุญมาเผยพรามนิตีในสารรัฐมนตรีบ่าในทางประเทศในทางรอบทางประเทศละมองมองดับมวยกันหลายอยู่บ่าใบไม้ขยมกันเลยจะเคยเนี่ยบองสกมุ้ยปีประเทศบารังกอดกระโปรงโยรวมตุสนาได้บ่าสมจะเรียบสัวปีจงงายพ่อเนี่ยบองสกมุ้ยจำเรียบสัวบองโอ้ได้มีวัตถุมิตร กุมพงโจรวมตามดานองการสายตัวรบกรมการยุติธรรมเนี่ยสกายยืนขยมจ้ะบาซาลีม้วงบาเนี่ยมีซาลีม้วงให้นางแซนดี้โฮบาทูทอนซูบาจันนาริทัชทอนซูคริสตินากองบาให้นางเพชรสุลิมบาเพชรสุลิมบา อ๋อมองสลิมก่อนมีวัตถุมิตรแล้วแต่มาดองบ้างสมัครบ้างสมัครบ้างเก็บยุทธให้นามินไปเลี้ยงส่งเจอเนี่ยบองใส่สลิมบองใส่สลิมลางกรรมวิธียืมมาดองบองใส่สลิมก็ควรก็ที่เนี่ยได้สลายก็นั่งเมียงกาทำใจอยู่บ้างก่อนเนี่ยฉันเตะสนายหาจิตได้ในก่อนเนี่ยสกายจิตใช่ใช่ใช่สนายก่อนที่ได้จำเตะตรงก่อนได้จำยืนเจอก่อนมาโจลกราบสายบ้าง จ้าจ้าบางยมสมเธอไปจับบอลอภิเษกธรรมโตทั้งไงนี่คือเมียนทวิกาประมาณให้ในขนมใดหรือบอกมูลิติมเนสกาขึ้นไหมไอ้ก็โดยเฉียนเมียนสับรัชจุนกอดบานพญาจิตใส่ยังหมกดาวประต่อเตียนจังนะยมยมจุ่มเรียบจุนบ่าทวิกาสรบยังตัวบานปีเมินใบปอนหกสับดอลลาร์บ่า ไอ้บาปีเมินใบปอนหกสับดอลลาร์ยังบานจำนายจุ่มเฮียนตีมวยจุ่มเฮียนตีปีรุ่ยรอหายยังหนึ่งกระโปรงมาต่อจุ่มเฮียนตีใบบ่าในขนมปฏิไทยมาต่อเตี้ยจุ่มมวยนั่งมาร้อยแปดสิบปอนด์กรูซาโบกนั่งใส่สิบปอนด์กรูซาบ่าฉันก็ยังเธอจำนายในขนมแบบใบนี้อ๋อประมวยปอนบ่าประมวยปอนปีร้อยดอลลาร์ในขนมแบบใบนี้บ่าสำรับ บ่าคางโฟนแคลงบนไลน์นู้มาร้อยแปดสิบปอนด์กรูซาให้หนึ่งคางปอนเซลห้าสวรรณภูมินู้ได้กอดสนาซ้อมสำหรับช่วยแต่ตอนเนี้ยได้เกิดโควิดชลองโควิดเอฟซีเซนั้งจำนวนสายสัมปันกรูซาจังเวทีบนนี้ยังเตรียมจำนายอ๋อประมวยปอนปีร้อยดอลลาร์บ่าให้บ่าจังก็โดยเฉพาะจำนวนจูดอ๋อบอมปอนจูดเจ็ดถ้าเมียนการยืดยาวขนมเวทีใบนี้ ដោយសារបញ្ហានៃការផ្ញើថវិកាបាទខ្ញុំមកជម្រាបជូនបងប្អូនត្រង់ដែរម្ដងគឺថាខ្ញុំផ្ញើច្រើនពេកទៅគឺបញ្ហាឈ្មោះរបស់ខ្ញុំត្រូវបានខាង Western Union ហ្នឹងគេហូលមានន័យថាគេមិនឲ្យខ្ញុំផ្ញើតទៅទៀតបាទអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យមានការរាំងស្ទះបន្តិចបន្តួចណាបងប្អូនបាទហើយយើងនឹងកំពុងតែរកវិធី ដើម្បីផ្ញើទៅដល់ឲ្យបងប្អូនជួយរំជួលឲ្យប្រទេសថៃនឹងបានទទួលបានទាំងអស់តែម្ដងគឺថាយើងចែកគ្នាផ្ញើដូចជាតាមរយៈប្អូនធីតាសុភីអញ្ចឹងណាឡំងអញ្ចឹងផ្ញើ direct ទៅថៃតែម្ដងទៅបាទចាចាហើយខាងខ្ញុំនេះផ្ញើខ្ញុំឲ្យគ្រួសារខ្ញុំផ្ញើអញ្ចឹងទៅខ្ញុំដូរខ្ញុំជប់ផ្ញើវិញអញ្ចឹងទៅមករយៈសិនខ្ញុំ stop សិនខ្ញុំពីព្រោះបាទគេខ្លាចយើងលៀងលុយក៏ខ្វាក់លៀងលុយអីចឹងតែអាមេរិកវាកំពុងតែតាមដានព្រឹត្តិការណ៍នឹងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវាកំពុងតែស៊ើបអង្កេតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវាកំពុងតែ
thưa ca sơ một kết ở đường blacklist mà money blacklist đứng chấn nông cạn này đi dương nhà chán vì ai chỉ bánh hà môi vì sơ một kết này và phần tay vì mình bánh hà thế là đi dương thưa donation này dương mình phó tàng miền sạch mình ấy bóng ổn chấn dương miền là tù sắp bóng ổn đã ở MoneyGram đã xây dễ đã ấy máu chấn dương miền anh xa cứ thay dương ở bên cao bồi và rộm thì chấm phố mục cho bạp và bởi vì dương thưa ní cơ nông cô lòng nóng mô lịch thị ní chú ý tại đó bố rách đại cổ bông rộng cổ tê dương thưa đòi sạch chất mò trắng này dương ọt miền liêng lôi ọt miền rộng xì cường nhiên ấy chú ý đô lôi cả thế ọt miền tế và nâng chụm đẹp chú ý bóng ôn tam trắng và chẳng tê dương ở lời dương bắt đầu dụ đẹp thị chạy kinh nghiệp nhà và chạy kinh nghiệp nhà đầm bay ở bàn tới đó cô đại bà dương đại cổ bông tại trao cả và ai chúng mua nó không ngày này khi ông pi mà sao mình mà ngày này cứ ăn màn ăn miên tụt sai thế pi mà sao mình đôi chia bà miên Navi Pet bà pi New York California bà Navi Pet bà hay Mr. Vari đứa bà pi Auckland California đấy bà khi ông bạn khó chụp quạt thấy ở nhà mi Lupu Vari đứa bà hay nâng bị problem problem san problem bà san problem bà bị Auckland California đấy hay nâng Amada Kel bà Amada Kel bị Massachusetts bà nhập bàn từ tua sai ở chấm luôn buôn bị phần mình bà chẳng chúng mua bom ổn khi nhập bàn an bà stir tại tiếng ao hỏi khoa chở lọc đôi nam ca nam mỗi sông bóng ôn call một nhóm tạm dạng lấy tu sắp đặt nhóm bàn đặt nên lực chọn tu tuân ý bóng ôn call máu thà bàn ọt nên khơi chung một nhóm anh chẳng thế nè bà ọt khơi chung một nhóm rưu môi còi sai nhóm tạ đo lấy nói chung cao nhóm trả ơn bệnh ọt bàn trái tọp được bóng ôn bàn tặng ọt được bóng ôn á bà chân bóng ôn thạch một nhóm rưu có call một nhóm máu đầm bay bệnh chạy và tặng ọc nế thà bàn tự tu được mình bàn tự tu hai khi nhóm nông chùm luôn chùm nóng say tặng ọc nế khi nhóm chùa bà tia say mùi đây là gọt đời chìa miên bành ha gọt return lôi từ vinh say nâng á bà say mùi bà chùm mùa mì rọt thá bà nợ kháng California bà cứ say nâng đôi chìa gọt nâng thuộc ca đọ từ vinh rư mùi gọi giang nà tế bèn kì cắt lôi bì khu nông bà bên cái cắt lôi vô từ vĩnh mà rồi từ lá hay cái cắt lại xì ba đập pi từ lá tiết nâng chấm phu ở say môi không chấm nóng say chẳng có ăn miên pan hai chẳng có bà miên tại môi thế bà quạt chung mi rót thả bà chẳng mình ấy thế dương khi ông bà mà cha ban lưu ấy bà cùng đọ từ vĩnh anh chẳng phục vụ nhóm ban từ tua nhóm đọ mà chặt chẽ càng nghe nhóm ban bạc cạp sai chun bom ổn hơi cả nè đọ từ vĩnh chẳng vì thừa dương bật bằng nên thế nè bom ổn đọ từ vĩnh chẳng vì ni tế bà xong cùng đọ bom ổn á bà nhóm ban từ tua hơi cùng đọ từ lọc từ vĩnh bà cứ sai bom ổn nên mình bật bằng tới nhóm ban an chung hơi mi rót thả nâng bạc cạp chung bạc cạp ấy hơi bà nơi thang cử lý phụ nhà nâng chân xong công đọa chân và thơ ơi mình lọ tế bà chân bóng phong đợt tế tế gọi miền bánh hà tế bà phần tay miền tế miền rọt tham mùi tế bà nâng chân chùm hiệp chùn chân bóng phong đợt ở chế riêp ai đâm ná ca mùi thị bao dương ní cổng phong tại trọng bàn ca sắp xài từ lũng từ lý sơ tại tu tiàng mẹ nông bật tế tế nơi kéo bật tế miền này thật sân tập của bật tế bàn score làm phí mô lịch thịm nẹ giá khám mai chịp xe ở bồn sợi nhông có miền đồng năng phí quay cho rộp ní tầm bây chùm riết chún bóng bồn bồn tí đá nâng á thị bái kháng ở rộp tớ hay nâng ở bồn sợi sợi phí ảnh sân quạt tớ bà răng quạt bàn chuộp cho môi bóng bồn xạ công khám mai nâng bà răng nâng kì bàn xâm nè xâm nà chùm môi ôn thì đã ban đăng ở pi ban hà mua lịch thịm nhà ga mai bao giờ ní hà ta sẽ cầm phep ní dương thưa đầm la phep sẽ trở ra phep vô để thoi rằng ná ôn thì đã được nông công càng nghe ôn đăng ngày bà dương phải chôm kia stir tài rồi ngày ở pi ban hà ní bà chẳng xong chơi ôn thì đã miền trung nào vào năm đẹp còn tên là mua lịch thịm nhà ga sân hay xăm dương châu từ thiên bọt bà xong group chơi bà
Miền bà sọ bà chốn cứ quạt ta mà phung quạt rì khí tới buôn đọc ở phây nè chẳng pram rồi mà pon buôn rồi mà say chẳng cứ quạt chô khí tới đó lấy nó chô đó lẹ cả đạng xạ cùng rồi buôn buôn tập bố tham mà nè nè bà lấy đi quạt chìa quạt thà chô chìa ca chô đúng mất nè tụ bay pram rồi lá đọc rồi lá quạt chô chay khí chô bà chẳng có lọ lấy nó chả ơn bà chả ơn tam dạ bọn ôn dương hay quạt khom nhà màu nâng lẹt nạp bị nhập phong ai phong nè khá nè ai quạt chạy tôi nâng quạt bàn bê khá quạt khó màu riêng rộp phong hạ quạt lọp xlong cắt ca lòng bạc ca nư xlong cắt prom đai bà tế thay nâng quạt tha mình bảo bạc đôi trả lời nâng tế bà khơi nhà về tình nia bóng khơi nhà khơi nhà quạt sọ thực nè khơi nhà bộ rọt dương xlong cắt tam prom đai đạch biên đạch à khoa khát khoa biên anh chân quạt quạt sọ thực nè quạt dung mấy anh chân khơi nhà đất mà đai côn khla ắt miên bài ắt miên ấy ơi côn chẳng ơi ơi tật nhà mày chẳng quật khói xá quật khói chết quật quật mà quật mà chẳng tới quật kho riệp rộp chẳng mơ tha vì vì xã vì ạ cọ tha chẳng non mà xám xài sắp xa môn vì mình đó bản năng về chế mà đó xa mây này hay đại chỉ xa mây mỗi chương đương dương thập vì cua tại xua cua tại bà dương cua tài miên ca hút chọc ai cục con bà bàn tay bài chi lủng bà chiên phụ quạt ca cho nón quạt phía luôn màu tiết bà chẳng quạt quạt khắt khom chuối và chuối bà hay dương có khắt khom thôi ca bằng pin ta bằng nón bà quạt đai dương mình thôi ở bắt bằng đòi bà ca nà môi chấm pua mô lịch chấm pua thả bà ca bà quạt đại bàn nhà đứng tê bà chẳng xung chụp điệp chuôn bà ổn thay dương miên cả đạc cam ca thằng ọp hầm bà rụt nâng dương thôi đòi đầm là phiếp dương ở kia đăng từng ở kia nó bằng ôn bà ôn thị nam miền bắc thái em tiết đấy riêng mùa thị đăng
Sân đạt bong bán rượu rau hai sâm rạp nhâm miên tay sâm rượu tập bong bong cha rau tạp ca đạt bong bong bán rum chân nại chui mơ mặt hai tam đi yan nát sâm khăn dư chui tập bong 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 chưa bong rau yên nại cùng bong rong kru ku tam đi yan nát cả đói hay áp lực căn nên căn dù bài nát ai tại khmai đại cùng bong rong kru ai châu mơ tự tu dục ban tập à cùng kết cùng cai cả ai ai xong mà cho luôn chứ hay phụ dưỡng phụ ca bàn chay cứ mình cầm lá phết mình sọc cái tập phết ăn mình ơi thằng ca để bong ôn ban ở nhiều thằng lẽ bong mau lúc bắt bong tên nào tê hay dưỡng tay tay bắt đầu còn miết nơi tam mà đánh Facebook cứ chạy chun nơi video nơi ca chạy chạy nút tiếng cho tam tôi để lưu chun bong ôn để ban tu sơn á nơi luôn thằng ca bong ôn để ban bỏ để chạm mau mình nói mình cứ tham mình nói bắt bong tên nào tê dạ bà ông quân chân là ông thì đã ban chấm riệp chun mà bị chạy chun là bom ôn bị chìa bọt dương được trong ban chấm riệp chun chẳng mà chung một bom ôn khác nhau an chẳng thằng ngày nâng chẳng tới chun cả bom ôn đã ban cho đập an trong chung một quạt chẳng tới quạt thả ắt khơi chung một lưới chung một chẳng tới nữa nhom bộ dương nhom an cho chìa bọt jam đã bận tay lấy đời sai chung một trận pi tới nhom nẹt nhà mà thay thay cứ nhom an thì nẹt thay thay tới ắt an chả là quên tới bị phù vì làng đó rộp rồi chiêng nè thà chết thà buồn rồi pram vì làng cho bay rồi buồn rồi chứ mua ông Trey Vin là xong tớp ông Trey Vin này ông Trey Vin là Vin Han quạt nơi cái ông lễ có quạt trong châu luôn này quạt châu màu không lai dương đáy ông Trey Vin cha ông Trey Vin bằng lần nhà tới lấy nick khang thà được nói quạt bàn ai bằng nick nhà khâu bằng tới làm bay ai ông Trey Vin nhà một bằng tại đó hay bằng cái này chúng ta đào ទៅប្រទេសថៃអត់អីបងស្រីវិញនេះគាត់ចូលមកក្នុងកម្មវិធីយើងឡាយដែរបាទហ្នឹងហើយទោះតែផ្ញើតាមខាងណាក៏យើងសរុបចូលរួមមកនៅខាងនេះយើងត្រូវបូកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងផ្ញើចេញទៅយើងឲ្យមករួមក្បាលម៉ាស៊ីនយើងមួយដឹងដល់បងប្អូនយើងណាបាទហើយសូមជម្រាបបន្តទៀតថាយើងវគ្គទី4យើងនឹងធ្វើទៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាម្ដងយើងផ្អាកធ្វើនៅក្នុងប្រទេសថៃ បាទដែលកំពុងតែជួបប្រទេសបញ្ហានឹងដែរហើយនឹងពជាប្រដ្ឋយើងមួយចំនួនទៀតបាទយើងធ្វើនៅក្នុងវគ្គទី4បងប្អូនបាទសូមជម្រាបជម្រាបដល់បងប្អូនយើងសម្ដេចសម្ដេចឡុងសុគន្ធរៈក៏ថាមិនមែនចូលមកជួយយកទាំងអស់ទេយើងគ្មានថវិកាគ្រប់គ្នាទេត្រូវឲ្យសម្ដេចយើងជួយទៅតាមថវិកាដែលយើងមានយើងមិនមែនជារដ្ឋាភិបាលដែលយើងមានប្រាក់រាប់លានទេយើងមានត្រឹមតែ 2 ប្រមាណជាងទេម្ចាស់យើងជួយតាមលទ្ធភាពដែលយើងមានថវិកាដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រៅប្រទេសដែលបានចូលរួមបរិច្ចាគជួយតាមរយៈយើងជួយយើងជួយតាមលទ្ធភាពក្នុងយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរក្នុងការចូលរួមចំណែកដើម្បីជួយចែករំលែកនៅការលំបាករបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងជួបការលំបាកតែប៉ុណ្ណោះចា៎បាទយើងធ្វើជាការចូលរួមចំណែកជួយ ចែករំលែកជាការចែករំលែកបងប្អូនគាត់នៅខាវប្រទេសគាត់ខំបេះពីមាត់បេះពីកអមចាស់ចាស់គាត់ប្រាក់រីថៃរបស់គាត់នឹងគាត់សុខចិត្តចំណាយបែចែកនឹងប៉ុន្តែហ៊ុនសែននោះមានលុយរាប់រយលានបែជាវាមិនទៅជួយប្រជាជនខ្មែរឯងបែទៅជួយប្រជាជនដទៃបាទម៉ាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឯងអត់ចែកជូនទេបែទៅចែកប្រទេសដទៃ បាទជានេះជាការមួយគឺឃើញដឹងហើយមេដឹកនាំបាទដល់ល្បីល្បាញមួយនៅលើពិភពលោកបាទមិនល្បីល្អទេគឺល្បីអាក្រក់បាទល្បីសុខសាយគឺថាអត់ទេឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំសូមស្លេះធ្វើការអតិសនីមពាក់ព័ន្ធនឹងមូលនិធិអ្នកស្កាខ្មែរត្រឹមប៉ុណ្ណឹងសូមនិយាយម៉ាម៉ាទីតសិនស្នេហ៍បោះ យើងអត់មានថវិកាហ៊ុនសែនមានថវិកាយកទៅជួយទប់ទល់អំណាចជនប្រជាការថ្មីៗនេះយើងទៅតែបានលើសំណង ថាហ៊ុនសែនបានស្ពាយលុយចំនួន 20,000ទៅជួយមីងអងលៀងក្នុងការទប់ទល់ដើម្បីរក្សាអំណាចប្រជាការរបស់មីងអងលៀងប៉ុន្តែហ៊ុនសែនអត់យកថវិកា 20,000 នោះមកជួយប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងតែដង្ហោយស្រែករកស្លៀងអាហារទេបាទ ពីហួហេតុពេកណាអត់ជួយប្រជាជនឯងទៅជួយមេអំណាចអាផ្ដាច់ការនោះទៅវិញអញ្ចឹងបានថាវាមិនដឹងជាមេដឹកនាំអីរបៀបហ្នឹងទេបាទធ្វើមេដឹកនាំអីអញ្ចឹងបាទវាមិនស័កសមសោះបាទប្រទេសជាតិប្រជាពលរដ្ឋឯងកំពុងតែលំបាកវេទនីហើយពាក់ព័ន្ធរឿងនេះដែរពលករចំណាក់ស្រុកដែលមកពីប្រទេសថៃ
tụ bay bao ơi cọt trôi màu vinh bật té ơi cọt tới thôi cha ta đi xa nó nơi cả lấy sầm ram nơi cả lấy sấy soi miền mù miền rồi ấy ôi thà cọt thà lủng bạ chieng cả cọt nơi chọp nơi tam rồng này nơi tiền thà ban trôi mà đó không bật té ấy thà bị sruol đó nè nơi khơi thà ban chấm này ha hộp chọc sầm trầm trầu sruol miền pet miền ấy mơ sruol bật té mà đó không bật té bay chỉ chặt tục vụ cọt đôi chia thà mơ nghi tờ đó phụ quạt mẹn tên nữa mà cứ ôi quạt tờ nạ nâu cả là anh chặt ta lịch sạc bài sầm ram khăn xoay mô kham mô ấy bà cứ lộng bạc về tình yêu bà chân bàn tha rồi bóp đi vì ọt do chất tục đã chứng mùi bà chìa bà đọt anh thì bà sân chỉ chân chết đọt tây bà dùn chân ấy về ố về bà về xoa cùng về đẹp tẹ về đọt xa ấy bà dưng bàn tha chân dễ đại đại thế đôi chỉ dưng vì ôi nơi cổ bông năng ấy việc đó đây đó lấy ai phương tiết thưa ấy bà hay nâng bộ dùn đã đánh bị tử lê ấy nâng bị ai tiết ai sống bánh ấy mẹn thấm đấy nữa mà bộ nâng cả nâu tam tử lê tam ấy là nâng chôn cá bộ nâng còn là về tình châm trây tên bộ viết sợ nẹ miên đi việc còn là tha vị thư chẳng thể bộ viết khác vì miên lôi miên ấy con đô con ấy à bộ nâng à bộ sợ là bộ dùn đúng không bà về miền condo miền ấy bao viên nơi nơi lơ hơi sắt là chìm lên ca yuan sắt mà nơi nơi không thể nâng mà dạ mỗi tiết mà sân nặng bóng đại tam mà để xem ban mơ video clip clay clay đại bóng ôm lịch sử phù hợp mai bị xem phù lộc co đại kỳ do cái đạn nó lại chặt ta lấy sẵn nó khơi tụ quạt nó từ kia từ từ chặt ta lấy sẵn nó quạt thọt móc sai bằng hai nhầm pi mà hộp mà hà quạt tham mà hộp nhắm nó cứ tham mà hà sen biết từ nay mà hộp ăn cao sao ta từ lai sao ấy ăn miên chết ăn miên trừ thế chừng này con lấy con tha của bạn quên ở lấy chanh con con mau ai con thưa không có khuôn ai mau ai con mau má ai con mau mà ngay ai mà mang mà chẳng tới ớt tiệt con tha mình chư có chư đây của ba qua sau của việc hay cả nơi chỉ bốc chỉ bỏ kia hay ti cả lấy bạn tha nó nghe bị smoke rồi ti cả lấy cứ sờ bốc tao sắp nu chừng này à hai nhau mình cướp con การรู้เนื้อนั่งขึ้นในน้ำไม่ตัวไม่สมบูรณ์ที่เราปนนาก็อายประชดจมูกน่ะจ้าแต่ขยมมาเสียเคยวิดีโอหนึ่งนั่งไงบอมบอมนี่ตาแต่เกิดตัวไอ้บอมบอมขึ้นมาหนึ่งอ่ะเงี้ยนั่งเทะครุ่นชื่อเงี้ยนั่งฉลองจมูกมามามามาเมียนบอมบอมยังกอดคอลมาขนมกับใส่ nâng ấy bọn thì đã bật bật cót hay cả lãnh cha ta thì sạc khuyên cả lãnh ôi nơi nâng chết chết chọp chọp nha cả lãnh có sử mẹn và nâng cứ tha chân ngưỡng ấy mình chlón về nơi ta chlón ta đá nâng chân còn là tha thơ ní và thơ ôi ta bán ní hướng cha ta thì sạc ní nữa mà vì đôi chức miên ta tam bọt ở than bật chay kịch tê sau khá bị ba na mối tê quán ta chỉ thơ ôi ta thơ tư ôi ta là ô mơ tập bản năng tế vô thả vị ca tư chậm nai chạc chia nhân tư hay vô mục vô mọt vô bà chia bà dập hiệp thả ban cho thử mơ cho thử chui chân tư đôi chả hôn mà nai tư chả đơm nâng đôi chả viết vô chất tục đạo bà chia chôn á tam bất ọt tế vì thơ hỏi ngay ní chặt ta lại xạ chui kháng COVID ấy ní cứ thơ tạc nông cô mà nông viên nâng đàm bay tốp tô làm nai bạc phụ không cử xa viết tập bản năng tế hay viên nâng thơ dục bà chia bà dập hiệp đập bay snong hôm nay bị ơ về tập bản năng tê ở hướng thả oi về chui dục chất thuốc đặc bà chia bà rốt nó không gặp lòng bê COVID đọc bổng buôn đi khám ai thơ tê mà khám ai chui bà chia bà rốt chỉ thông đông cổng phôn tê cứ về rô xí nó không đập nạ ca COVID nê bà ôn thị đa dân tiếng sẽ thẩm bản năng dân châu bà thiền bọt dân tích vẹp con tờ nâng bà tất cả thầm mây thầm mây dây bì rương bà hôn sàn và mô tình miên đi bà lớn đi vì tranh tư chìa rương môi xe như thế này rương hôn sàn là bà ca tình miên tình ấy bà chìa bà rốt ôi cửa xuống một tí chìa bà sẽ ôi bà hình một hiếng là khám áo nước mê ổng gạ nâng bà tờ bà mô tình miên ấy là lớn bà chìa miên ca bà tạc cam bì bà ôn nẹ lộ miên tử bình bà khơi anh thà việc thơ ban tên là mà cha ư thế việc miên tử chui bật bật cót thế à ní còn là thật phơ ôi ta là ô mọc và cháu tê là lời nâng miên bật cảm bà nâng là bọn thịt ạ chưa thật là anh kê miên chê tên á làm bấy chui bật mét rư có con tay bị dây ôi tài lử bọn bọn mình chưa là bọn nâng chui đó sai bà nhà hà cả sự có cả sự phó lắc mẹ đấy bọn ngọt miên chùm nưa lưa bộ viên to tại sao
vì thưa nâng việc bậc cao chỉ bậc ca sát sát vì ở miền chỉ ca do chất tục đã chui bị chia vào tế về căn để thưa ở bị chia vào trong khu thực tế là ôn thị đa ở miền tầm năng năng dạng nào dạng đấy ôn thị đa ai chụp đẹp chuồn ở bom ôn dương mà con trai là sinh đại bóng xây ra cái đại bàn ra là cả ở những nhóm châu luôn bị chơi mà tết tẹt tơn nâng giúp sát chụp hiên cái hai thao chụp hiên làm đá rồi bảo hôm sáng không cá bao và chia bờ mặt mày bà hôm sáng bảo sân chia bóng bảo sân chia hôm sáng nên chết là cho tôi bờ mặt mày men men chui con thể tha về bờ mặt mày say không cá bàn phơi mà làm bấy say thế chun ăn kẹt được tên tê hôm sáng tôi lóc tiếp xa ở chùa con bà tôi lóc tiếp xa hay tivi hôm sáng tôi nghe tầm nó nhàng sắp xa cho mùi nó có thể chân cho hết ấy có mình tới tầm nghe tầm nó là mấy ác nhiên là tập hiếp nóng ca bằng chút nơi là mình khai miên luôn rồi có phao tầm năng cả sẽ cam chẳng lại đây phần lớp bàn đôi chỉ sâu đôi chỉ miên đôi chỉ xoay có tầm năng xem tôn co rồi ngô tầm đây tôi nhé mát không tơ ca tới nhá bắt đầu rách thì cho chân tay mà đó đây mình xong cắt vuốt rồi có xong cắt hay chứ đưa ấy có hai đấy có hôn sai thương bán đó đưa mũi có sắp hai bà tê chân còn cung mơ nghe sầm mặt thêm hôn sai thác bà tê không ai nghe đại đất ngon là hôn sai nghe không biết là tập hiếp đất dọc thôi cũng nên đại thành lập hai từ sau không ai nít cho đời rách tên sau không ai ở tờ chân bàn tê lúc ta tài cho cắt vuốt hình thay sân tôi thua mấy ở bên bên là na mai bên sông ta với cái chọc ấy là ốc át sẵn bằng áo dọc châu tôi bị tê chân bàn anh ấy biết bằng hai cái ác mà tập phim là ba mẹ được ngon rồi cả giang nè đi xâm rạc trong nhau mơ khơi ta hôn sai nó ngã đại sắp hai đứa ở chân cùng phương mơ nghe hôn sai xâm rạc nhau chân chặt tụ hôn sai phim với chất cạn phần chăng tôi biết anh đọc cho được ba này anh trong đọc cho này anh ta sẽ tẹt tông anh cầm hôn dùn này anh ta sẽ tẹt tông cầm hôn thầy ở lúc anh đọc cho được rách ập tề con tay mà rái kho mà chết bạch bạch như thế bạch đọc tao như thế chân mà đọc vào khu ai mà à na đại việt khơi ta việt việt nepal chấm nành bò việt việt mao yo pleem pleem mong việt bạch dương đặc tài việt thế ai vẽ bòn được ổn thì đã bán lược là chân cứ tha ca để thư mà chấm ăn cầm bưng đi vì ăn miên này ăn tập hiếp đó chia cả có bao dương thế đó chia cả có bao dương thế còn tay chỉ lấy môi chỉ đầm bay tay chia bay tập hiếp tập ăn năng thế bà cao bà ta ca đầm bay ơi ta dương nâng cao sở xa ơi ấy tập ăn năng vì ăn miên kết ở hướng tiếp xa du vòng vay sẽ mẹp cả sẽ phó không ai đây ở đây chẳng hạn vì cái thử sắc xa cái thử ở ao miên cả xuông cả cam cả xuông phải cam ấy thôi cái ca nghe nâng mến chỉ hướng này dụ rằng đây từ thơ ca nghe cả bách cả bóc chẳng thế rương phân đăng hay dương trăm bạch miên cả xuông cả cam cả xuông phải cam miên ở nhà thoa đen đây đấy bà trăm bạch miên phụ hà nâng tẩy lê cho là ở từ đặng cả xuông hôn sai môi và tê hôn sai anh từ và được ôn long dòng đại con địa long ngất tha và phải chia na chặn chẳng tới chiết sát ná Prehonsen đại chương đại một đoạn từ mà còn lâu rồi tha đó nè mà còn xa rồi tha ở lời nông việt say say hôn sai nó thấy đại chương đại một đoạn từ chiết sasna Prehonsen đại đại một đoạn từ hay còn tha bật đại bật tây bà hôn sai chụp đi cuốn này chụp chê hôn sai chụp đi luôn đại bóng đại bóng นั่นแหละบ่สนใจเด้อถ้าจิตศาสนาพระจิตศาสนาพระมหากษัตริย์อันนั้นยืนในมีเชียมจอยืนในมีประเทศจิตบ่ยืนยืนเติบแต่ชื่อจับจําพวกปัญหาทั้งอ้อนั้นบ่แม่นตกเอาเวียเธอแต่ประเทศธรรมดาเด้นะจังกว่าถ้าบ่สนใจดักถ้าฮุนไซน์ทั้งอ้อเติ้อชุบเจมรายเด้บ่สนใจเด้อดักจังเติ้อแต่เจมรายจังนั้นก็มีทําตามสนใจบ่อะไรชงเลยบ่สนใจบ่แก่เติ้อนึงเรื่องกสิกรรมธรรมดามีกระทรวงกระทรวงกสิกรรมรัฐมนตรีกระทรวงกสิกรรมได้สิได้จับไปโครงการเนี่ยโครงการค
sang thì nè chúng bị chia từ mấy đón những cái gì ngon đó là với bà chia ta cột mốc với ôn thì đã chẳng may ngon ấy ở rương covid của việc bà chia à rương sấy của việc bà chia
Mẹn tên ta rương srei nghi kê song sa snai ha kê khanong kra ư ấy nà vít đăng tăng oh. Anu vua bà kè, đi bà kè kê hào thả à say ha. À tí, ê cơ, thế nè rương tụng. Bá, anu đăng mà rôi chung phụ. Anu mê à ngọc vang nâng vua mà ha sàn đăng ấy. Và ní, bàn thà vía ọt viên thơ ca nghe thông đông sầm ép. Chiết tế ọt miên cất ở cu ở hương thà. Rồi sẽ được cách sầm ép thơ ọt bà tế chiết đi chầm ra hơn. Rồi vị nè dục tuân sầm ép mò chô rùm. Sna à bà vọt bà tế chiết tế ọt tế à ní. Và thân này ní vì chô ta rương do ta. À cả lấy ná đà cọ cọ nâng dô màu sầm ép ta bà tế ái nâng. À cả lấy cả sầm nó lưng dô màu bà. เออมื้อนี้สนัดบ่าสมโทสมกัดสมบัติบ่าวเกดามื้อติดคนซ้ายคนตาไล่เรื่องเลือกเกเกสมัยตาคิดเจนในក្នុងบันไดเฟซบุ๊กก็คนซ้ายตามตานี่สนัดบ่าวอลថ្ងៃนู้นแท้นเตมื้อให้งกวางเตมื้อให้เจมสว่าก็ครอสเซสมาโตมามันจ้องនិយាយจังเตมื้อพวกอ้อนึงเอ้ยบ่าเตมื้อบ่าอดอดนี่จังมันถ้าตามนาน เตมือตะปูอ้อนึงกะเกเจគ្នាเองโลบตะตามสดับគេบ่าเตตึ๊บปั๊บฟิลิปปินฟิลิปปินฟิลิปปินเชมายอลไงอันนั้นสอมหมกนั่นไงเอาถือจังเตื้อจังเตื้อนะบ่าอันนั้นเรื่องนั้นจังคนแซนเวียគ្មានក្នុងบ่าแก้วทําเมดักนอมได้มีภีบจิเนะดักนอมตะตามพรหมวิหารทอไอ้อดมีเด้ เวคเมียนสลไอ้ក្នុងครัวนี่เด้มีแต่หังษาดักนอมประเทศชาติระเบียบหังษาคือชาติระเลียไอ้เวประเทศยนต์รองครัวให้มาคือเมย์บ้านเหรอทำไมไม่ได้ทาบจำบานเคยนึกน้องบรรดาเฟซบุ๊กเคยบอกว่าไปเจอโฟรัดขมาเยอะได้กวาดบานทอดบังคับมาไอ้เวประหารจีปีไทยใบไทยมุ่นคนไซน์มาติเซฮอกของข้านึกน้องบรรดาเฟซบุ๊กท่า คนแซมทุกจัดยกแก้เตอร์บรรจัมดำไปติดติงกลายเมียนหรือบอกบอกโอ้ไปเจอปวดหลอดหลอดคนแซมก็อ่านบัญชีไอ้อังกฤษเนอะเตอร์ก็มองติงมีนเออต่างไงเนอะบอกใครต่างไงมันไปเจอปวดหลอดตัวเนอะก็มาเนอะบัญชีไอ้ปวดหลอดทำไมเนอะเรียกจำได้จิตใจเนอะเพื่อได้ปวดหลอดทำไมก็เรียกจำได้จิตใจให้ประธานแจ้คนด่าแก้ไอ้ด่าจิตทองวิ่งพวกไอ้เรียกก็ทางแจ้มาด่าแก้เตอร์มีนไอ้เรียกซาตุกบันยูในหล่อมาด่าแก้เตอร์ก็อ่าน เขาฉับจังไปอายุรกเล่ดำไม่เท่าไหร่ก็ติงกลายเมียนระบบบางคนไปเจอปวดจังไห้เนื้อเปรี้ยวเวียมันระบบก็บอกให้ดักไก่ดักไก่จะนำทำเหมือนงี้เขานุกกอดด้อมไอ้บางคนดักทองไอ้บางคนไปเจอปวดรักทำมาดักคนเนี่ยลุ้นว่าเพื่อตามแต่เหมือนเจียนเนี่ยเต้นเนี่ยนะเนี่ยเต้นไงดักไก่ก็ดักไก่เนี่ยเต้นไงดักท้องก็ดักท้องเนื้อเปรี้ยวคนจะจำดักท้องจองดักท้องเมียนรถเตาดูจะให้ปีไงก็ตกหลอดด้อมปีไงอยากคืนเมียนหน้าแต่โย ต้องเปรี้ยงไงกลายมากก็แต่ยกเมียนไปยกใครแต่ไงเนาะให้สัตว์ตัวเลี้ยงเงือกเวงไปทางเมียนอ่อนหล่อมาให้ต้องกลายเมียนเจาะท้องบอกยึดกระดาษหนูเธอไม่อ๋อดักไก่เดือดพร้อมยอเตะไอ้ดักท้องทำไม่ไอ้เมียนนั่งคนกุนอภิบอันนี้คือเจียมิทีเบาพระบองเจียมิทีทำไม่เธอไอ้ขมายเยอะไม่คาดบ้องไปจังไอ้ขมายนั่งเคลียร์ครูนไปจังไอ้ขมายนั่งบัดบ้องในจมโนน นี่จะตัดสัตว์จะตัดสัตว์เราเท่าเทียบหรือบ้าหรือบ้ากรงหนุ่มเป็นบ่ายืนยันยืนยันไอ้คนแสนลือตือพี่ผัวคนแสนแต่ไอ้ประเทศติงเมียนนั่งอ่ะเลยนั่งเมียนไม่ใช่บ้านเชียเพื่อไอ้เกาะเสียเมียนนั่งหลังเป็นจังนะมาเอื้องไอ้แต่ยืนประกาศช่วยให้ยืนเพื่อไอ้เวลาอ้อจับจ้องจับตามตือประมูลติงประกอบไอ้ตรำตือสัจจะระเบียบยุติธรรมตือมากรมประกาศการชี้จับไอ้กอดเทียด มาให้เมียนการณ์ดักทองไอ้เอ็นเวอร์ฮอปชอลไม่ชับโคจ้ะชับโคจ้ะยังเกี่ยมเมียนไปเทียนนาคาอย่างน้าไปที่ซักไปใจกับเต้กีโครงการไปจับไอ้ถมเธอเหมือนเจ้าแต่เอาดักทองเอาดักเกสเสียแต่ตามถมเนืองเจ็ดจ้ะอากระทรวงการศึกษาอากระทรวงจุ่มเนี้ยยังไปแต่เธอใส่เอาให้มาเอาเธอใส่เอาให้เมียนคือถ้าไทยเหมือนเต้นนั่นนั่นนั่นนั่นอเมริกนั่นนั่นนิทไลน์นะ มาเผาหนึ่งโจลบุญละบุญแต่ละกับเผาหนึ่งเวสมาเนื้อสกเวกิดกะโหลเวมันบานกะละถ้ากะละกะโหลเตอร์มาจังบุญปรามแต่ละขนมมาเผาให้เมียนบ่อยยืงนุ๊กไปเตอร์จิตเมียนตีบซาอันนี้ดอยซาฮุนเซนนึงเวียกเมียนกำหนดเศรษฐกิจเมียนแมนแมนจิตเมย์ดักนอมแต่เมียนกำหนดเศรษฐกิจนะเมย์ดักนอมได้ปลายปุยซา
đại mê đặc nom đại bà lai pui sát đôi pol pot chăng vì ở cất ở bờ tây chiết thì chấm ra anh đây chăng mê đặc nom đại ở miền chấm nét đắng mà vì thôi ở bờ tây chiết dương rong kro na bà rong kro group vì say đang ở mình men thay ứng cả sếp hall đang đây hết tha ra chân na sầm pon khang cam mà co xin xin còn chăng này thế mà chăng ông thì đã cho luôn tích nhau mà tua tu sầm tích bạc sầm chừng sản lập trong những mưa khơi tha bà xem chị hôn san bên kia cả ná trong rộp tiếp xa chun cô rập mai mền hôn san bạch trăm tia hê nát trong rạp tới sản lập tới hôn lục hôn san bên mình bạch trăm tia hay còn mình bạch như ấy đây hôn san còn tại chư rộp tiếp xa chun bạch chư cô rập mai không nên chỉ mệt đặc nón tư hay em đặc tên ai hay cái đặc tên trong một tế trăm tia hê hay đấy có hôn san bà mẹ có bà rộp tiếp xa ai bong bong bạch chư cô rập mai mẹ rừng ấy trái xong cắt thầy rừng ấy trái xong cắt dùn chú xua từ lọc cho hôn xanh cho huynh hôn xanh tôi từ sáng đó cùng tay tay hôn xanh cùng phương tệ bọc bồ rọt mai anh ấy hạ thay chú từ xa bọc ná thơ ăn bồ rọt mai ăn được mong khát hôn làm tê cho nên anh bọc đây thì thi na có bọc bán đấy hôn xanh chà trăm trăm sắp ngay hôn xanh nó chửi cua ta đôi chmua tơ đã chmua tha rốt mần trây chmua anh áp tăng anh mình tơ đi chạy cao bất chăm bạch cái lụa chăm bạch cái chăm tiệt ấy nó tìm xa ai quát tới hay bà sân cái này nó tìm xa ai quát rồi trong tài chân đấy mà bác cái loa ngay lên tầm nhà thằng đường là ona mùi chân đấy cái mà ham mất đấy đừng ấy chăm bạch cái tròn cắt thấy cái mơ nghe phần mẹ đang khuôn tiền cha trăm trăm bông hôn san tay thả bao việc bao du ha việc bao phù rót mai hôn san ắt trong ai khai minh chi được thịt thu thiệt tê kê trong ai khai dương một bạn trong kê trong ai khai về tình yêu kê trong ai khai dương kẹt khuôn cò trong làm bay ai khai chậm nạ sốc và sân chỉ kê miên kê tình á trong ai khai minh chi được thịt thu thiệt kê rốt tìm xa ai cãi sự có khai nơi bê đẹp đám khai tầm nam bàn mình tha từng ngày mình tha sâu mình tha tụt mình tha lửa ngỡ mình tha cứ tha rốt pha làm năm cả cái cam rồi bọc này đại miên tìm sai chung phụ qua đấy ở miên tê những cái thời chất là o tha từ bảy trăm tiệt tình miên này nào ôi việc bao cái bom việc bao cái ngọc hay hôn sai nơi mà là thưa ai nghề na mà là thưa ấy tật chất mà nó sợ thò ấy tật chất mà nó sợ thò và à lời đứng khởi nhé nhẹ lụa miền đang quật ni hay nhóm ở ban đại video đang trôn mà không đang ngập ôn thì đa khởi bom ôn dương quật và khó hết nè vẽ quan ôn đang ba miền quật bà đại kỳ ở và mô tình xem ai cũng hai video ba đấy bỏ xem ai cũng hai video đúng chưa bom ôn dương ba đấy và hai cơ bản đại ôn thì đa phải vừa ở ban đại trôn toàn đó nè dừng trong những sông cát chia sẻ phải tôi bị băng phôn phong đây là sao không cả ở khơi video đến khơi băng phôn nhưng từng đạm máu nhưng trong bằng hai từ rục hiết nè nè làm bay nhưng bằng hai tam video này tại mà đâu mà ok bọn thì đã ở sơ lưu sửa lên phần đăng ấy bọn bọn gặp dù lấy cất đăng hay chúng tôi cà vịt chọc bánh mấy nó khơi ta về lắng sơm hay cái tròn khô vậy bao nhiêu cá đã thong bằng đã thong thì bao nhiêu tam quất đó và tam nhung dứa là phải hai thôn sai ban bậc cô lôi tơ nát sang sai anh nhẹ vô lôi tơ nó nhập về tục lối về tình về tham nhung nó khô thì ai chẳng đái chuẩn cá thì ai chẳng đái bỏ hôn san chúng ta hôn san nói tẹt cả đá tơi trong cái này anh thôi chỉ phải tin ta hẻ rồi lấy tơi tham biến nó không che không cho anh dư mấy cái mối tình mà anh ấy chưa tơi san á chỉ chưa tơi san không tạo câu prạ
rộng lấy đầm bếch mình ai tình cần chắc chưa mà tha tình hỏi chắc là rộng lấy đầm bếch tình về không ai tình mình Thật phương chẳng thọc tiếp á, bọn thì đa thư là biếp chẳng chẳng mà vì ọt lõ đi, mà ọt lõ đi. Chẳng thọc dù sao bọn hôm sai mình tâm thọc ở lời nào bọn thọc mùi lắm. Mình rước mây nữa. Bà, ở lấy bẹp bọn tên nâng rương, bà rương tinh xây xây cả sĩ phó lệ ấy nâng, bà vì ọt miền bàn chia sổ rộp màu vinh cứ thá, cả thơ này còn là chia bị thọt tế, bà ọt miền là nì răn rạp hiếp. Mà ở miền đất nước phía nam mỗi sớm gặp chia bờ rót nó bao nhiêu tế đại cọt nâng từ tuổi ban tiệp xa duồng vàng mà chẳng khơi ấy môi chào chẳng tới thứ ai nòm kia từ tình ấy chẳng tới đi kia tới mà ở lắc đi kia tới spay ấy chẳng tới còn là thơ mà cha vấn đề ở bài tới chỉ rót tiệp xa mà rót tiệp xa ở chia bờ rót chia cả gò bao nhiêu dương tầm nét tầm nôn màu xa ra đầm rích màu dương thư tử mà bà tha chân vì ọt tử tuốt là lấy tìm xa ra đầm rích đâu ca và màn thôn cơ nịp bán này bần tay vì ọt miên chăn tẹ chui cả sự co không ai màu thơ buồn nữa và vì ọt miên cầm đất chui bà chia bà đất không ai miên là cầm đất thứ ba bà chia bà đất không ai mà đích là ca tinh ấy chân đôi bồn thì đa thay chân vì mến từ ai chôn cá nó cầm riêng cầm hai đi tiết đó nè còn là tha anh còn là tha thơ tình đấy với tại anh nhận miền lôi tê xong sắp bong xin lạc bong xem ra thân à lời công càng như dưới ban đạo video nâng cho tục nông cầm thi ấy bong ai cho video nâng mong hai bong có ôn dương một cách máu phù viên đi cho mình chăng chẳng ban nâng ca thương này dụ bài bị chia bị thật bằng hai phí dư thật sao nông ca bọc ra thưa ở phai miên ai có đạt thông ở khâu chẳng thế đồng bấy kinh quay mình tựa dọc tình bà quạt chắc nhầm xong mấy bong tôi đã video nâng bằng hàng từ bong bồn dưỡng màn cho rung tu sản à như chưa cầm đất khôi nhóm ở đây ở toàn khơi nhé bài chỉ có đại nó không messenger mấy nó bọn thì đại anh chạm mấy nó này vừa nó không screen nó ọt khơi gì ọt chân nó mà chân rồi nè mà ở đây đừng chạm mà sai bong bồn dưỡng màn khơi nhé nó không ta mình đang ở đang ở Facebook hay giờ nó mà họ khai mà xa tiết bằng hai cái âm pin để vô bay bóc ra rồi vào những bóc trong nông pin chia thì xe hôn sai trong các phương để vô bay rồi chia thì thoát bóc cô loạt này nó thơ chắc là mấy kích vậy là mấy mình tự tua mình tự tua tinh miên rồi bóc bóng ồn á mình tự tua tinh tặng ngay rồi bóc bóng ồn dục lại cho ai tụ pi ngay ấy bay nhiều chỗ mày cho miên này nó lò thiệt khôi mà khôi à lui ở hay miên đặc biệt cái đáy hóp cái đáy là lui ấy chập sạch đây chập sạch đây bà chẳng bị thở ca ở miền cho trên cho chôn miền tôi chỉ riêng thở ở class C nếu ai phong ở miền phía trẻ ai phong mà ứng cao bị chọc đừng mà bản chân dương sở rộp màu vinh tới rương bật ca tinh miền đi vì ở miền ấy ở cha đi vì đôi chỉ bật cao đã rương hướng to hướng ấy chân ô cái thật đôi chỉ dốc chất tục đã hướng sạch to ấy mà cha chân tới nó chanh mà nó bị chanh mốc à chân chân bị chanh mốc à hướng tinh miên tinh y na cái này bị chi chun chạm vào rắm vì à phụ à khăn sờ van phụ à ngọc vàng ong cột lại nâng cả na phụ vi phập phồng cầm đất hay cứ hôn sen chạm đam thơ ta mà cả na phụ vi tha say muối hướng táo hôn sen bị tranh cà phê táo chuối táo phèm đôi giờ hướng miên hướng tầng nghe nên à ngọc vàng ong cột lại nâng viên dây tăng vì muốn nâng phải mà tết vì tết muốn là nâng ban hôn sen thơ tam khỏi miên đây tha à phụ duôn nâng viên nom cầm đất hôn sen nữa nè phụ à ngọc vàng phụ à nâng về nom tới à ní à mình đăng cho lại ní mà khoa chẳng phân đấy khoa chẳng khô đấy à ní khoa chẳng mà bị ọt đăng thì ô à nó tha là o hay tam kì thừa tam kì bà bị ọt đăng cho bị ọt mình chết ấy chẳng o đấy mà ấy à ní mình xong thì mê được nom đấy à ní mà mê mà mê chào mê rồi hôm nay hôm sai nên cũng nên kết nên cô cái bà hôm sai được nom ra rắm nữa hôm sai như vậy ta cứ hôn sen ra rắm mà thưa ai luôn này nè rắm sờ bái hôn sen nó ai cho luôn nó cay của tự chén làm bấy đắc ngon ở bát nào hôn sen thì mình đắc ngon tam chưa được sạch hết bông hôn sen đắc ngon một tết ra rắm mình vẫn cay chưa được sạch hết bông có việc đắc ngon cam mà rắm và sân chơi rắm bị chuột ngọt ấy mình chuột bị chia chôn ăn mà bị tết hay mà sân chơi việt nam ai cho viên chuột bong khơi bị chia phù hợp để làm trong cô bị rồi bong pin nước mình đời xa ta à rong chuột pia lia và sai rồi hôm sai kế thuê tu trang bị phục lỗ kế thuê ca tu cắt tu trang bị phục lỗ
đâm bay cùng ai miền ca cho đi đan cùng ta bầm bướm không sen ba tuổi ấy không ta ao chân cho mà bật tê cái máy không ta ao tiền tiền cho cho cùng phu cho mà bật tê cái máy anh ấy ngay sang ca cho lì lì ấy bỏ không sen mà ai bông chứ mình ấy chụp lại tiền anh ấy hay chỉ ca đồng mong đặt miền cô ca chỉ ca đồng mong trả rằng ta dùng ta không sen để đồng mong miền cô ca nè mình mấy tết rồi hôm sai mình chơi mình vô với hai tha rồi tìm sang sập ra bật bàn tê mê con mai có hôm tôi mới nước cứ mình chơi say tê cho bà bị chia ca bớt mình ai không tết ba mình mấy chia ca lấy cho luôn mơ cho anh ta vậy là ca lao nó không cùng phải sập ngay nâng ta bị chia bị chia ca liệp quá rồi có bị chia ca bớt bà sân chỉ hôm sai đang lo bật tê lại mình trong ai bồ rồi không ai chuông nơi phơi bị bạ tôi rồi tiếp xa ai bồ rồi hay ca ca lao nơi bà nhà hà nông ca ăn miên tiếp xa ai bồ rồi mình tâm tự mình tâm khai tầng ai nông tê khai xoài tăng phí sờ tăng phí bồ tăng phí lồng ngờ tăng phí phơi đầm nắm nát tăng phí sơ tăng phí bằng lai bằng cá nát sạch chuột sắp bè giang ăn miên tiếp xa ai bồ rồi tê bài kia đến tùm ninh bò rồi tê đọc nón cho đà sở rầy bà là bác nó sắp mai ăn miên cái luôn ta nó mau phí mùa hai đấy mà bị rớt tha bị bài dân ạ sẵn mặt thiếp mẹ đất ngon dân ạ đất ngon ạ miên cô ca bà ta ở rõm đất ngon bà tê hãy không nhớ chân thạc nhớ nông tê không ạ bà khu bà cất đê rưu mươi cơ bà ở rõm đôi hôn sàn đấy xong ai châu rùm ngọt nha nắc nông nghiêm chì dương chì khmai nắc bà ạ quân bồn thịt đá bàn bọ sài nông ca ní dương nông ngày ní hay bom ổ dương miền sầm nua miền ấy để bẹp quan tới nông rừng pratica swai ở rừng pratica miền tầng ngày ní mà miền cái hào miền bay lần mà tam bờ tới miền bay lần miền dương bia hay miền dương hay nông tầng ngày nông bị khóc nì bà chân miền bay lần rừng mùi có hào tầng ngày bà bom ổ dương nông kháng nó cái hào tầng ngày mà chân á nè mà miền đại em chung với chàng bên tên đó cứ nấu khang khai cả đá đi khang sọc cọt thông khang khang bà khang cọt thông khang anh nơi khai cả đá đặt mà người ấy nó sợ miền cái nó cứ miền em chung với chàng nhà nó miền à nó dương miền phải miền vật vật cọt mà thằng này nè bà nơi nơi nó kì tầng ngàn đây bà tầng ngàn đây bà ấy miền chủ hốt nó cứ sạch về quả tôi chứ phải thì đã em chung anh nhá nó bà miền dương bà dương sọc snai phần tập hợp không ai dương lõ lõ phần tay vì bài chợ tiệp xá ôn thì đã maintain tới đồn ôn thì đã muối bây giờ lá đồn đồn xây dương muối mà đó làm đích nhỉ mà ai cái tinh đồn vì Mexico máu này mà ở ngày đi bóng ôn dương đi nè bà đồn xây nè mà đồn xây nơi đi bật lại đây đồn này đi phần tay ở tên đồn này đi muối bây giờ rồi muối bây giờ rồi cây xong muốn thả bây giờ rồi chọn này đi đồn đồng cháy á cái luôn ta là mong mũi bay ở đâu có tầm lấy nâng đài chẳng bắn tha cơ xuông bà đích cam rồi mùi có tụt không mai nâu ẩm đích ấy mà đang viết thư ca ấy viết tê bà dân về nòm chôl về nòm chôl giả rương xây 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 về nòm về nòm hóa ngay ní tụt không mai để bóng đăng thư ca hóa ngay ní tại trong khu xa bạc bộ viết tê hay về nòm à hướng lan kịch quân kịch ấy vì ẩm đích ấy tơ nâng tơ chô sọc mẹ vì tên nhà khương và lạc lan ấy ấy tớ ọt bóng phôn ọt bóng ấy vì thơ ta hướng nâng tê vì hồ si ta hướng văn nâng tê xảm hẹp ta hướng krom kru sa bạc phô viên ta văn nâng tê à hướng cạc sĩ phô khám mẹ à rương là bó khám mẹ nóm chô ẩm đích ọt miên tê mà bởi ta đôi chìa bì gia vẫn ủi tê hà bì gia ngô vì nóm chô mà ta hướng bó khả nạ bạc chì chôn với dô mà chạy kìa với phạc sĩ ta văn nâng mà vì thọt và uất dương ấy tha viên cô ấy vì do mà sẽ ta bắt buộc nên về tế ăn miên do mà sẽ hẹp tìm xài thế nè bà chà nó đường nào xảy ra làm đấy nè bà sân chứ biết thơ bán cứ tha cả gói dương cứ bà miên cứ tha quạt miên chỉ hiệp lọ nè bà cứ tha hay chị miên sọc dương cả muốn nằm ở miên ở phở kì mi ấy tế bà cứ thỏ một chiếc chỉ thỏm chết bàn tay ở lâu nó cứ yuôn bình bật tục hơi sật ở tháng năm kì mì tháng năm ấy chẳng biết bảo bạc không ca chô tìm xa ở rộp tìm xa mấy đá nó hướng cả dịp hóa lên nó bị buộc kì bình đất lấy con quân đập hiệp sở bạc đập hiệp với phòng này bà chẳng bà nâng chồng cô tìm xa bà
ôn thì đã là bong Robert Lee có cặp bóng tốt sna phong đấy hay nâng ôn Amanda Kell pi ma pi Massachusetts bóng ban từ tua say bóng ôn say hay ở con à sập rót thoa bóng ôn những ở hay cái nhóm ban bậc ca niệm sập rót chun đại chun bóng ôn hay bà nâng ôn thì đã là lớn như trường châu bờ thiên bát tỷ pi đẹp hoàn toàn nâng rương ôn trong phật cam từ tu bị bol chẳng na chẳng này thế cái tháp ôn ban mưa khơi xa tu bị bol và họ từ hướng say thế và ôn trong hỏi bong chui sai cái nông thay nên nên cái nông cô bầm non nên tầm khá này trong trời top từ phụ mùi chấm nôn ba phụ lầm o xuân bây giờ thập tay phụ bay nhiều quan bà lai co ba để ở miền cực ở hướng bay ha và tây chiết tây bay chỉ mò tà hướng nè độc đan tranh cha tại hướng lục và thiên sam đang si cái nãy bạn xong rồi chiết vì mau ta ở hướng bà bắt tô à dương rong cua hay vì mau bắt tô dương thay tiền này mà dương rong cua đòi xa là bỏ đại ca về làm lia dương thấy bộ anh ấy vì mình mà chui chôm trên anh đấy thà dương bà sơn lanh bị chia tập tái dương chôm luôn chấm nát chui khnì đầm bay bị chàng bỏ đại ca bên tái của anh ấy bay chia mình xa ca khnì tế bay chia màu tranh cha từ hướng nền nền rong cua từ đây mà nắng phụ áp anh nhiều lại co mùi chủng lúa nữa các bạn mà nói kéo bờ tây hết cuốt bay chỉ từ com tro là bóp đại ca mà nói đó kéo bờ tây hết từ com tro là bóp cung mà đi và nắng miên chớ nè mà miên chớ nè nơi kéo bờ tây đi và nắng áp bằng ở con trăn sân đại bằng sen ra tận á để bàn tại là cát bàn tay cũng nhưng còn miên chủng ngó đá có trong xu chi chủng lúa tới có bao chui bao sai mà không vẫn của không mình qua bọc cua ni tế ta hát ấy có một cô nó trong tranh trong chiếc cho mũi nâng nhẹ là thịt chia thập tay được kìa đi mùi tí bì bà sân kia chiếc lúc bì lô của thiên sài tí xong đằng xí đại quát mới nằm nạc ấy tế sập ngay nít quát tầm miên tài ca sản lãnh bì bằng cố bì chia phổ rọt mày cho hát ấy có một cô nó trong tranh trong chiếc cho mũi nâng lúc thiên sài tí xong đằng xí mày bà chúng nó nâng hát ấy kia chúng ngờ hay nếu không xong này mũi đại dương khơi nơi không à Cambodia Delhi hay bằng bốn nâng sắp phải thạc Cambodia để lý cư chinh là nà Cambodia để lý cư chia xa kha mũi rồi bọc à bệnh nhiều anh ấy không hiện những quên mọt tay mà đồng chia xa kha mũi bọc bệnh nhiều hay bệnh nhiều cư chia bỏ rồi miếng rồi bọc xe phải phải mà chẳng à tăng xa rồi ra cư chia xe nà rồi dô cư chia cư chia nhạc mê anh ấy hai người thả xì chua rồi dưới bỏ rồi miếng nhung nhung tay mà đồng chà tôi dịp bọc bà lục xăm đang xí cho sọc mặt bàn tế của vụ quát trời bà ca lia chốc thua để dụ bài bằng to tiết tử ta bà sân kia tao bị bớt chinh hát tăng xa ở nhờ chinh hát ở lúc bà thiên sân tí xăm đang xí ta bàn ở bây tà lọc mà huynh bà ôn thị đá đã xùm nua một nhóm chẳng đăng bộ bọt tụi bị bọt cha cha nhóm mình cho bà hơi hướng tụi bị bọt lấy bọn chôm sợi sợi không quạt đằng chớp ba quạt nơi nọt cái lá nơi chìm muôn nương tôi bị bò hai bom ôn chôn chết muôn chìm nuốt đằng năm pi tôi bị bò chớp ba na thà muôn tập bông nương đòi xa ấy miền cẩm nao tập bông bây giờ bọt quan thổ tập bông nương đòi xa ấy bà bom ôn đằng chớp ba na cả nương nơi c double a a a nó bom ôn dương nực hàng long bịch nực hàng ấy nương đằng chớp ba na nẹt na bom ôn dương riêng kia thay vì ca chui chờ na mình tới bom phun chia bọt không máy nhom ảnh đặt sọc dài bom phun mình tên nữa nè để bom phun chui mình nước môi chầm nuôn nâng chui hơi miền bắc địa xa đây mà kho chui nó chở đong hơi mà anh ấy tôi bị bol máu mi sa văn ra máu cầm sọc bộ quạt nâng chui mẹ mẹ trong sọc luôn nó nằm kia rây ở kia chui phần tai bộ nâng việc bài chia mình đó nâu tha ca chui rồi bom ổn còn chẳng ở miền ca plap đồ rồi bom đại ca bên tai phụ này bài chia từ quan tro rồi bom đại ca từ quỳnh mà từ thứ ở quạt nâng ở thực chất mà mình tên từ quạt và quạt bàn rai rap nhóm có thang rì lôi rì ấy phụ nó về hiến nó chuẩn cá kho từ sông kia tại mà đón á về một cá phụ cá mà bong bong cất phép bong về tham về call the sum lôi phụ qua tem đo máu phụ ăn nứng bà về ăn hồ si ăn thứ cái đấy bọn thì đã phụ ăn nứng bà chẳng về vô vô ha sa về vô ha sa về nứng thà về snai ha chiết về ấy tự chặt về ấy
chăng đó na bao cuộc chuốc mai bọc nhà ấy à nó bà cái bà bọc prapa chưa prat mà maintain được bom ôn cọt rây khnì aoi ô mình tay tê bà mình tay tê mà tìm phật phù về tập miền tây miền ấy nó không sọc mai tập bao cái nắp bao cái đào lên rụng hơi ở miền tọp sòng sòng quần áo phù qua để chìm xe à xuồng xe là tha vẫn chỉ đào mà bọc lôi bọc chưa prat rọp mền rọp sen đô la mình tay tê chẳng thế tờ tờ pe là lớn ấy quạt sừng tại khay riêng riêng chả là khơi thà đôi chỉ nẹt này hai chân môi chấm luôn khỏi nẹt khay tụ bay bật quạt mén quạt lên trong hiền chuối quạt tại sao môn luộc lâu chẳng nẹt khỏi nên đã quạt bật quạt quạt thưa không cô bẩm nón chiết bật chiết riêng bật quạt nẹt sáu chiết bật quạt bật quạt bà Việt đi tới quạt ấy dù là nâng tới đại ơi mà tới đi chẳng à nó xây như là tận na thì chẳng sự con đã long nâng tới tận đại nâng dù nâng tới đi chẳng tận đó bà thấy chưa lục sông tơ sơn nách bong xây như là tận na lục tu pan cửa sau còn miền sạt hà à tôi bị bó nâng đi chia con trứng robot cầm sọc hà hai sọc up xăm rằng si khang bằng phật bà nâng ấy về bởi cả nông mô lịch thị xây xong cổ chết xây na viết phẩm mô lôi tư viết tư tha đầm bây giờ tư đăng ngay na ai xì nê na bà tập đăng ICC ấy na viết sất tư vô à xong nông rương thông thông đôi à xuân ra xây ra tha vẫn sất tư bây giờ mê đây tư đăng ICC ấy na bọc lôi bọc ấy chân tư tui bó lúc thư tam cổ lông à xuân ra tha nâng tư bà mà kreng của viết ban chào mà đây lúc cô có sao bán quạt cho bác hướng là tôi bị bó lưng và quạt đang hướng chớ nè của ở nâng và chân viên sật tài chi chùm nứt ấy vì chỉ crom ấy chân phụ viên bà và trong viên phải là cả với hay à tôi bị bó nâng khỏi pin hướng nâng máu viết tư châu ruông chùm môi nâng cái nạp bạc mua than bó giòn sang của má tròn sang của má đừng mà à nâng viết tư châu ruông chùm môi nâng cái nạp bạc nâng mà đại việt ban mua thị mua chấm nuôi nâng việt tới châu rùm chấm cái nạp bạc mua tham nâng và việt còn tại việt mình sau tranh một má này nâng nâng và anh chân tế và đại việt tranh cha lục và thiên sau đang si cái nạp bạc của chiết đi nhưng đang hay thà phụ nâng việt miền cô cầm non giang na tôi chỉ là giang na và cứ bong bong dương có sống ở dương hai tham miên tàng ngày có mai hai a tàng ngày hai miên tàng ngày a tàng ngày nôn sen nâng ấy bong bong mấy nè có tháp ba trăm bong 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 miên bong bong mai dương luôn nơi phung tàng ngày nơi cầm pin bui miên phung mũi một phung tàng ngày à phung tàng ngày bong bong là bong bong là nhom mình là phung chan chả để bàn để chơi phạm nhom mát miên phẩm mát chung một bong bong chia bớt nơi phung tàng ngày này tết nhom hai hôn sen a tàng ngày và à tầng ngén nó mình nuôi tầng ngén cứ mình nuôi đại việt mình nuôi tầng ngén mình nuôi ắt đăng cho lấy mình nuôi chuột mà mình nuôi tầng ngén nó là mình nuôi ắt cột tật và nó nhom hai hôn sai nó tầng ngén mà tầng ngén nó bao mình nuôi ắt đăng cho lấy chứ chẳng hai việt tầng ngén mình bắt bò đòi bong phun phun tầng ngén để xong chia sẻ xong khăn tay phải tô phong mà miên tầng ngén là khang bay lần mà miên tầng ngén khang bay lần và ở quân đại bộ phận dân bản ở đạp phum đôi chỉ phum mới nơi khang phum nơi khang sọc là lìa khang mà nơi sọc là lìa bia chúng một phum để chan muối nè mà phum để chan muối từ chia vì miền rương tẹt tơ nâng ca sầm lấp bà răng bà lấy nâng hai đời tẹt tơ bà đây nâng cái hai bà răng thua nàng cung nước nông sọc mai nâng hay nó cứ mà nó việc đào việc đào phẩm mồ pon phẩm mồ ấy chẳng á na việc phượt ba phượt chiều phượt việc việc tia pon đa khăng à và đây nó á mà chẳng có phượt chiều phượt nó mà quạt ni đá quạt mà mình ni thế cứ sờ lạp ấy cho làm đó chẳng cao nó lõ thường chẳng mà nhưng còn khai với à na để việc phượt những đặc biệt chân tử mà chẳng bạn đặt mua tư nó thập hùng để tràn tam bất tư mình thử đạo ơi chia bớt răng liêu lấy cái hai đặc răng ở phun răng liêu mà phun răng răng liêu bà còn tại nơi tại dương nơi tại đặt đàm chân hay mình
đặt phùm nâng chỉ phùm đây là chan chân tha chia bọt dương đây là chan tam bất chia bọt dương mình đây là chan này đòi xa à bà đây nâng việc đây là chan việc tự do pon đá thứ ba chia bọt dương phẩm mol pon phẩm mol ấy phụ quạt lủng bạn về chân trom quan trom nâng mình bán có sầm lạp cho tới à bà đây nâng mà chân tư bị chọc chúng ta phùm đây là chan nên chân tư hôn sen việc thứ ba chia bọt dương đấy dương tự học nếp chia bọt cua tay chặt ca về tự bà công tục ơi ní công tục ơi về say na về ông ắt say khang pe công ơi về ní pe mà dương non khi chặt cà tử công tục về chặt cà việc mấy men ơi từ sầm lạp ơi từ ấy thế dương chặt cà tam là việc dương bây giờ thập tài cà chồ luôn bom ổn mà cà chồ luôn phải bom ổn thằng o kiểm tra bây giờ bớt dương chỉ sẽ dùng chun để dùng đọc bẩm bay từ sam sập bẩm per sam sập bẩm bay sai sập năng cứ chia từng pèng snow say bớt chết đấy bom ôn anh a cốt bom bom ôn bom ôn ôn khumui khumui nữa thở ôn ôn cất ẩm pi anh a cốt bớt chết á dương cầm oi à mê đắc nom năng nở cai chừng cốt thử oi dương ót mi anh a cốt từ sẹp bớt chết dương từ thằng ngày khối bọn bọn hiến tụi bay hiến giang na cái đó cứ thả mê đặc nom nâng chòm xếp bọn bọn nơi tập bên nâng ọt bàn tập thư ấy tê mà ọt bàn tập thư ấy tê hiến bàn bạc đốp khá hiến chọc hạ chia lại tập thư cam mà có tập thư mà tập chậm nạ sọc tập thay tập ấy vẫn là hiến bàn hô tập đòn hạ chia lại chăng ọt bàn chô thư ca ọt miên chô không có xuông mà tì ấy tê giáng đòi xa chì phiếp ấy phóng quát thư chậm nạ sọc tập đòn tập hay bộ vía hiến thẩm thạ thị đọp thì bẩm bấy thì đọp ấy cài bay cài buôn mà sật tề say na nơi cửa xuông rắt lấy khai thì ca nô rắt lấy khai thì ca miên miên che say phỏng phụ o nưng miên lang tam trường khao ở vía bong phồn vía sật tề tầng o bà anh chăng na cốt ở bong phồn phồn khmui khmui dụ chun mà khmui khmui dụ chun phồn phồn chỉ từng pèo non say phồn phồn tự kịch cú ấy dược chất tục đạm phi bánh hà chít bọn bọn mơ từ bởi tế thay bởi tế phù mía đại dụ bởi chôn kê chô ruông thuở bạc tử cám bà tùm lẹ mê đặc nòm bạch ca mê đặc nòm đại thuở ở xích tử kê chít kê rong khuôn kê nòm kê thuở bạc tử cám bà mần toàn chốc tê bà tụ bây giang nà cả đó kê nó to xú thuở bạc tử cám tàng phù mía tàng thay hay tì bằng chóp ả rô bạch ca nâng mần nơi tê vì nâng rô lùm lê chân dương ọt biên nữ đê sang ngom ọt nữ bon sron ọt miên nữ ạ hăng xa xa ma thị xa mây tây tên kê và thở tầm miên sạc phép cho rùm ca cho rùm bóng ôn ở cho rùm ở bán cháu nó viên mình ai thư ấy bóng ôn để nhưng chưa chạy chẳng mà chà lấy dương tầm lắm mà bây giờ bắt dương quý này dương trong dưới thì đã còn có thả tôi bị bó mà chà lục phu có xoay tôi bó trong ai xong rằng xí chọc thư này vô bái hai tụi ai mê viết à cầm sạc khá lang sau riêng viết ôn an sầm đấy mà anh chọn hai lục cam sạc hà an đấy thế nhưng an tam sầm đấy cái sông cát chia sẻ phải tốt nhưng an tam sầm đấy là bao lục u pan của sao thế bằng ôn lang sau riết tay cái áp rát ao ấy nhưng sông an cùng hai pi ai đôi chia nên nát quạt mẹ dụ tràn hay lục cam sạc hà hiên ngơ tàu ba ba chỉ nơi xiêm ngạt đào lên à lê à lơ áp bảy giáo nơi sông mai ចំពោះនេះជាសូមខ្ញុំសូមការជាស្រាប់ពេលតោះចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរវាជាមតិយោបល់របស់បងប្អូនវាមិនបានសូមបញ្ចាំងអំពីទូទៅពីពួកយើងទេពួកយើងខ្ញុំគ្រាន់តែអានសំណេររបស់គាត់ទេបងប្អូនពួកបងក្នុងនាមជាពលរដ្ឋខ្មែរមានសិទ្ធិក្នុងការបញ្ចេញមតិបើបងប្អូនអានសរសេរខមមិនមកខ្ញុំអានខមមិនបងប្អូនក៏ខ្ញុំមិនខ្លាចដែរខ្ញុំអត់ខ្លាចទេខ្ញុំមានទទួលខុសត្រូវបើខ្ញុំនិយាយក៏ខ្ញុំហ៊ានទទួលខុសត្រូ
chỗ mà mới hay nâng ai bồn thì đa bồn thì đa quạt an sầm nề rồi bao rồi lúc pu có sao phải đây bà hay học cũng là bao bồn dương bà luôn luôn vậy luôn có tham mấy tranh bao cả miệt savanara với chú có mai po trong bằng lui bảy trăm khai bà tại cái tha nẹt này chiết bạc sau đây na bà quạt tranh bao bao bồn dương chờ tranh bao na bà bằng khai đã khai ở viên nè bạn đã khai ở viên thì bổn phật về tới thời cả lại khai ô về chủ viên nâng cao nung và đôi chỉ mòm sơn non đôi chỉ đam đôi chỉ xuân sơn đại tha chỉ đam khi sơn đại viên về chủ kê và về chủ
ẩm nai bị chia bớt không ai kêu cá nó chê hôn sen ô cái đen tập mà chê cái đen mà ban mặc crop chẳng tư mà khóc bỏ vía vì ta lấy vì ta thơ chê rạn lịch khai thì ca nơi cơ xuông ạc vật chôn nó bỏ tiết nè xuông dài rồi thá nè mà này à chọp cục ấy nó việc còn là chọp cục lính sau ấy chê hôn sen vì côn chân bao hôn sen mà nó môi chùm luôn màu xa ra đầm rịch ní cũng tha vì màu ấy ấy chẳng đòi trầm trừ ấy chẳng trầm bất hôn sen vì bà chùn màu đầm bay bóng bay bóng bạc xa cùng mai dương được kéo tê tê mà nâng nhóm chụp điệp chùn bóng bóng chân bóng bóng chốt chánh bọc mà nó môi chùm luôn mà hay môi thịm nẹ xa máy có xôn bạc cả chụp điệp chùn bóng bóng này bóng bóng nhà lôi từ nẹ nạp sinh kẻ bị bộ dân trong trang bẩm bẩn nhạc nâng cực dương trong mình tự tuôn khó tờ tế hay dân trong mặt màn an chứ một bóng ổn tế nó trong xông chụm liệp chôn bóng ổn xa thiện nạ chôn và chìa bọt dân tưởng ổn và bóng ổn nhà hơi tư một cô na rưu krom na thà nông chìa krom mùn thìm nạc ca không ai đây nâng dân trong mặt mình tự tuôn khó tờ tế nó trong cách ca nghe nâng hay nhạc ra xông biểu nếu phòng này còn dọc chứ một mua được thêm nét cả máy đầm bay do tập tập bật kinh chấm đánh pi bị chia bọt dương công tự bao ra bom bom bị chia bọt dương thà nắng do máu chua châu luôn mua được thêm nét cả máy xôm công thưa là biết đi bà sân chơi nhom đăng nhom nâng bọt cả thấy nét na cả đời nhom nâng bọt cả thấy công xôm nhom bọt nhau mà phục nhau mấy ấy ớt tê nè nâng nhau ớt này tê bư dường nhau miên smash pip bóng bẩn nè nâng mà bóng ôn màn score lấy smash pip ở tu tùm nè sạc mai dường nhau tùa khó trâu tại trầm khí dường nhau bóng bẩn nè đê mà bóng ôn xem xem cư bóng ôn thái nhau tư mà bọn phè mối bị ô xả lý đấy mình khơi an cho mùa chân mà bạch tư nè nông bóng ôn nhau khó hỏi bọn ông nhà từ nẹn nạp xe nháy nâng cư chương khi ông ọt đăng đế nè bà chân tùm nẹ tùm nông mà cồng ca nghĩa bọn dương khi ông tàng phần nẹ bà ông thi đa nghĩa mau rương tui bị bọn hình mình mình tha chà tẹt tơ rương tơ bị bọn khi ông chăng sư mạnh mạnh nít nhưng chăng đăng của ấy tẹt tơ nâng bộ cô tơ bị bọn nít nhưng mà đai chùm nạp rõm tế phù nhâm đăng tha bộ cô mà nẹ nít cứ chia rồi phê mình bao prạc bố đã trong ban đăng bị môn má đã trong ban lưu sâu bị bom bão bồ rót mai nó sạ rót âm rết trong mình ban đăng ngày thao ở si chum rơi bao màn tết phụ trong score của vật bậc cô ni mình ban lại si chum rơi bao màn tết ta mình chạy bom bão nhớ thao bậc cô mình này cứ chỉ chuyên bao prà cứ chia mình nút cứ chỉ côn chấn rồi bó xe pè tê hay bao kề nắp bao tăng pin mình nước say hay mình nước này mình bao trong từ lôi tết bao tăng bị do khuôn mình nước say lao bao từng khuôn bao từng lôi bốn miếng tầng xây thoát chanh bao mà đưa bao mà nè nó mọc riêng rõ rạp nhầm tiệt nên chẳng hãy bàn nhầm đại trạm bà râm cho mỗi bà phê bà thao tiệm chẳng hề bằng tác nhầm tên bà thầm qua khơi thác bà phê mà nữ thao tiệm đi tên tài chanh bao này dễ thác tiệm tiệt ta nè anh miên sức ấy trong xua tư vinh tôi bị bỏ thà ta nè anh miên sức ấy đai mà tiệm tiệt ở lúc bà thiên sinh ấy tì xăm ràng xí lia lên bì ẩm nạch nè ai con ta chỉ sầm ram sầm cung con ta chia đằng cơ sầm cung đây người thay như vậy trong tới con ta chia mà nút đây từ tu để ca sắp phơm pi để chia phô loạn mai hay chấm nay lúc thiên sai tì sầm đằng xí để miên ca sầm lạnh quan tro bị bao ôn phô loạn mai nè anh miên sơn ai đã lúc mà liền lên ba nè anh trong chui bị tê chia nè anh trong sơn đa nè được thì bị chia thập tay nè anh từ to tăng nhưng mà chưa được đại ca nè anh to tay chúng mới lục thiên sai ti sao xong là xin tay nè anh sơn đa là thi bị chia thập tay bạn đấy nè đây nè anh trời to tay mà mới sơn đa nên là thi bị chia thập tay cứ hôn sai mà ta đây tôi bị bom mà tiêm tiêu ai lục thiên sai ti xong là xin lên lên bị đồng nén tay cho bạn anh bị chia chưa thật sai tôi bị bom cầm phương tay bầm ra để vô bài ai hôn sai của hôn sai đang cho bạn hay tha sắp hai nơi cái pra group vị thị nó vay sầm rong nơi không sọc máy nó group rượu hiệp bằng bạn tức chất sợ cam mà chôn thưa ba mình tay mô thán tu bay mình thưa ấy sọ cả đau có thương tục bốc mình nên ta vay thưa ba group rượu hiệp là hôm nay nè khlạc khẽ không chừng lô đời sắp ngày mà đôi tay thưa mình bàn sầm cứu chết đôi tay mình sẽ cầm một hiệp không sọc sọc bán cầu sọc mình sẽ cầm một hiệp cho sọc cầm nó
nơi lứa chạm ăn rạ chiến chắc ngay bạn không xanh ra cả hai ở à lớp bớt IBE có bạn cùng nhập ăn rạ chiến miễn chiếc và to và to Scott có ba hôn xanh sơ ngơ mà rồi hôn xanh rồi ngay nó từ đó cho lắm á từ đó cho đó từng hâm chẳng về tình hiểm chắc hai bạn tôi bị bó không răng sạch bố hồi bố tôi bị bó đăng đăng thang xong cứu chiến rất ngoắm cứ đời xa lúc của thiên sạch tìm xong rằng xì bà Bếp qua cái giới các bạn này anh cho bác nó tôi bị bó Bởi dặn á Tôi bị bó lại xong mắt tập hiếp tôi bị bó lại Nó cùng tha lại bệnh thiết cho muối Nặng đất ngon xong cửa chết Xong bây cho muối buộc nhóm nét còn bó lắm không À xong kì Chắc phạm tôi bình chân Trong tay cho muối buộc nhóm nó còn bó lắm không À lâu mà ở cô nập ồn thì đà bà ấy dương đăng hay phụ ồn nâng bọn ôn bị chia bớt nhưng còn score chờ nó sau đá của nó nhưng mình bạch bỏ sai chờ thì bị của nâng việt thưa thành chân tăng view nào mà hơi cầm của kê nâng miền bờ man nhẹ nông và ở miền ấy thì cũng chẳng tầm nay chẳng ở lục thiên lia lên vì lia lên sẽ tầm nay ở nâng ở lục thiên lia lên nhầm mấy chứ ai của ai nâng thưa ai bàn khá hơi bà mùi mùi màu mà chẳng dân khơi scenario bọc nạp bạp chí chân vì chẳng ai bỏ mạng lục thiên xong làng xì bỏ mật lục thiên xong làng xì chẳng phụ vì nâng vì chô ruộm chú mùi đá dân khơi đá chẳng bên miền này thả mạch vì nâng xì vì phí nâng vì chì cọng tại mùi ấy bà dân khơi cọng hôn tách ngon như tia tạm phớt bong xong thô bong nhưng mà chẳng phạt qua lục thiên cầm sạc hà chẳng mặt chẳng nên mình tạo nhưng dễ cả bài tạo áp bệ đồ nhưng mà chẳng phạt qua lại phù dương nơi của lúc nơi xa này dỗ bài đồ hóa lục thiên đầy tì xong rằng xí cầm sạc hà xong rằng xí cư chìa mà nụ tại mùi hay dương đang dạo chú hàm phí chăn kẹt qua lục thiên cầm sạc hà lục thiên cầm sạc hà lô cư chìa bộ côi mà nét đại sạc lãnh lực thiên bị chìa thập tay lô cư tha lẹ bong nở vầy vầy sạc bẹp dàng có bằng tay dương đang hai lưu hai lô bà thiên sạc tì xong rằng xí lô con tay kia bà thiên sạc tì xong rằng xí lô cho khu mà chui sạc lưu chết không có lạ từ xa đây sạc lưu chết còn bông tay từ tuôn là ca thuốc tốt bụng mà nên bị chôn bạch cả nơi bê đai bà thiên cả nạp bạc tư hôn xa chắc để đạ cục cho hai ấy có tôi bị bó mà tiêm tiêu ai lục thiên sẽ tiêu xong nàng xí lia lên bị đầm nay cho mình ai cầm giật khá cầm giật khá chúng ta bó lên nào bó ngặt chóng ấy có một tay cả lấy khá nhưng khơi tôi bị lưu lục yên tích nó bị lưu lục yên tay xâm rạp khá nhóm khá quân trốt mạng đặc non tèo phì xâm rạp khá nhóm cầm giật khá xong nàng xí tôi chìa một nốt đẹp muối xa là dỗ bài lý cư chia xa là dỗ bài lại đọc cho nó không phải đâu mà bỏ khá nhóm trong quân trốt bình tầm hừng bọn ôn quạt cầm mần mà thả tôi bị bó là bao nâng ai miền không cho bọn sẵn đạch bó xe nó tên áp ôn sợi đi ảnh cư chìa sầm khăn áp ôn sợi sợi lân mình hết cô sẽ tích có thả bọn phơ mà mày khmây bọn xong dù bò muối bọn ôn trong sợi xe cờ đá bật nở hàng bọn rộp chùm núi vì chun chết ạ kém tá bọn phơ mà mày khmây thả mạch đáy chạm xong dù bó thì sẵn đạch bó ạ kẹ để dụ xanh rồi tình hạ chạm xong chôn bó ọc quân ôn ở này cosmetic ôn chô ruông chùm này chui chả ná mà bóng ọc quân bóng thực chất mà nút thoa bóng ôn mà bóng được bật ly có đôi chứ bóng ôn đặt tê tiết bóng khi ông quam trô ở bây đẹp ôn xâm ná bóng ôn nâng khi ông ai cập hiệp ôn ai phơ bán phơ tớ ôn phơ tớ hay bóng đặt nơi kháng bóng tớ hay mà bọn nhà ở màu ở khang mùa thịp nè sạc mai màu bà ôn bật nâng nâng hàng là bọc ôn tới hay dựng bàn bỏ màn ấy chẳng dựng ở nhà ở màu nâng ca chô ruông chung ca bò tích cực kê chong chô ruông chui đai bà đôi chơi nâng cả anh thuê ca nhóm kê xu hồ đai dựng bỏ môl thay vì ca làm bay ấy làm bay chui bò đọt khmai dựng đài cổ bông rong cruốt đòi Covid đọc bổng buôn đòi bà đòi khát khát biển hái nữa chẳng miền ca chô ruộng bà chẳng ôn phơ tới tụi bay bàn tịch ra nấy bóng xa cùng được ôn này cosmetic mà nhằm anh nhà đại thơ mà ai thơ bà dân thơ không cô đại một nước thó tê dân ọt miền thơ không cô đại nào mùi tế mà lục phu nước mò lưng gọt nơi phá đá nó có gọt bàn chô ruộng bò chạ thạ vi ca chúng luôn bay rồi được là đây lục phu nước mò lưng có bụng tù xin á nè bà mày nâng ai bọn thịt nà bọn kim chan rò tần nà ai miên comment bọn bọn đi dàng nà dàng nà tiết bọn thịt nà
Hay viết xã sao nà Cambodia bị dốc từ sầm phía nâng nè viết lang về từ cao rồi Cambodia để ly nó xã sao nà rồi Cambodia để ly nó bị dốc sầm ram tê lang tới thôi về từ cao đúng không là một thời lai sâu đúng không bà tôi bị bỏ lên nâng xa đá nâng thời bong ổn khỉ nâng nè bong ổn khỉ mà chân tới khmer nè na việc khmer nè na từ đây pang ổn tiên chân tới vân lắc cầm vân tới hình sọc san nó tập năng tư việc miền ấy đây bà hành chăng ôn thì đa bàn bỏ sai hết thà chỉ sạc hà phải nhiều thì pi ấy chăng nữa chỉ sa bỏ miền mới bấm bay bấm bạ chăng dương miền tu tu miền cả cái máy mới tụt tụt lại tụt cắt à bỏ miền bấm bao bấm bỏ bấm pull bây giờ vật máy kéo về đây đấy cái thà cái thời chụp chế nó cái miền game bây giờ daily nó kéo về đây thà chỉ sa bỏ miền sọc chân tập tiếp ấy ấy chăng nên chẳng có vấn đề là dương tu dương mới có bỏ cát đây dương ở tục thế và dương ở tục thế mà đây được long quan minh sai chứ long quan tha tu lục lục son ra sát khao chân bạch cá mà nè sát cá ăn miên nơi rề rìa đâm phong cầm tay chào năng hát bông lời nít đẹp thơ năng tôi bị bó dương trang sai tao bị tràn thế để sai dương năng hát hát tôi bị bó cứ chia sầm ràng sầm cung tôi bị bó cứ chia mà nó chào một xít cứ chịu chân bao prát cha bị chân hay nhưng mà trang tao bị tràn nó quả trang prát tôi biết thay này ấy khuyên sức ấy mà tiên tí ấy ai lộn của tiên sức ấy tí xong đáng xí như lên tí đầm này nhé bị chăng à sầm ràng ấy tôi rô xí nạp bán bao prát nó lại nạp bán được bao to tiết tư nè ai kia nè ná mà tìm tia ai lục tìm sợi tí sao mình xì lia lên đầm này lia lên phía đầm này nữa đầm này sẽ kê xua anh chứ mà chăng tự bao của lại nà ban tự bao của to tiết tơ ná trong pra tạ tôi bị bao chăng ná à tôi không chê thông tôi bị bao chiếc sai chiếc muối à xong sụp bân nơ rốt California chắc ngó nhưng mà squat thế đừng là nạt kia không nhưng xong thì nó có ai từ tua mình nè sẽ cá việt trăm vị thiên là cá đầm bay và đắng à sam sụp bắn nơi rồi cần đi khỏi nhà sam sụp bắn thì nạt cái sam sụp bắn sam sụp bắn cầm à mai lịch cái nè bộ nâng mà cầm bọc kê nâng miền Krishna lâm cầm chèm sóc cầm hơn ấy cụ bộ kê nâng mà chẳng bong ôn rom chúng mày appeal trong thôn mà mà họ đặt ôn nấu kẹo với thêm muối chấm nón trong ôi đăng tờ sao ra làm break kẹo còn tờ nâng phụ nâng đại còn tro là bỏ đại ca bỏ ôn chia bớt đó nè ôi dương thuê chia sma cùng bạc ca sma cùng máy chia bớt máy đại dương group sản chia tập tay dương đăng phụ nâng đại việt ca pia là bỏ cùng mình đi đại việt ca pia mê khi ta có mà nơi lớp tập chia tập tay chẳng còn nhiều nếu trong ở dương tu tu nét cả khmer rồi mới có cái nắp bát sông cua chiết dương sama cùng khmer những ai chọn còn kia những ai đăng bộ nắng đam bay ở chun bộ nắng từ nơi là bọc cùng mình đi vĩnh mà từ nơi sọc cùng đuôi vĩnh còn chọn chẳng là bọn ôn bây giờ bọn mới chấm nữa còn chọn nè mà còn chọn ở dương phơi cây càng nhiều nắng vì phố môn nắng spot cho căn sinh chia làm đấy cái thời tại này ai nắng mình còn trò cùng mình đi thì mình còn trò cùng mình đi thì cứ mà chẳng ở đằng từ nâng immigration từ criminal ấy nâng ta đằng bộ nâng quạt bóng bóng kia bó đó nè mà ở dương thư cái càng nghe nâng mà hay dương bà sân dưới miền ca thư cái càng nghe nâng cứ thả miền ca quam trò bì bó chìa bó dương đài sản lãnh là thịp dưới tập tài chán kìm thật nâng ai thư bán sản làm mệt nay bóng bóng nâng cho rùm chán nè nhầm chưa bà sân chỉ dương miền đặc chia sầm nông rương ni đăng bộ ở nắng ở chặt bình chun với tàu vinh nhỏ bà ai quan tro bao cùng đi hãy nâng đặc và chun tàu vinh nhỏ bong phố phật mẹ đại priết lớn nâng bà đăng từ migration bà ro bộ viên nâng bà nâng chẳng là dương ai thuê bán bà
nhưng ai thua ban ta tạm cất nhưng ai thua ban ta bỏ mình tục ơi việc bấm play bấm pull song cung nè mà chẳng anh đi thì bom pol dương quật trắng à vậy chom tới nhom khơi nhớ nè và quật ra dương thưa à bom luôn mình ban nơi khẳng nóng bên đây quật trắng ao thưa bùa à, nắng à bùa à, lương chỉnh chuột chiêm nơi kéo bờ tây nè đại việt mà nơi kéo bờ tây nơi ấy hơi nắng à mà bài chỉ tập quan tro bùa à nóng bờ tây nó mà bùa anh biết ban pol bị chơi bùa vía mà ban pol bị chơi mà chẳng bờ sân chỉ dương thưa dương nâng sắc xa lời cho bà nào muối dừng đừng sắc xa vĩnh men tục ở phu ấy ta một đằng ấy xin ra tuần này thì anh còn miền sịch đằng này vĩnh đây mà chăn ra tuần nào kiếm quật xong quật mệt đây luôn kìm chăn ra tuần nào kiếm quật quật mệt đây đọc quật đặt từng ó bà ôn kiếm chăn ra tuần nào phơ dừng chạm mơ mơ bị phía xa kia mơ mà ở ôn long dừng hiệp chạm thơ mơ ấy na nay ấy có cái anh các an ấy mò mấy phụ ở nừng mà chăng mà đôi khi về phần miền phố về nông bản đất mà bản đất nơi khéo bản tây này thời bom ổn không ai dừng vùng nế nữa mà chăng nông ai phổn thì đa dừng quan thờ dừng quan thờ cái càng gì nông không quan thờ không quan thờ bom không quan thờ sản đất bom thà ai thui tới chả đồng bây giờ cũng ai phụ nữa cũng ai về nơi ta không muốn ngày của ai mà đong nữa bà thán đó rồi bà chôn luôn bắt khi ông xong bà đặt lại mà bà đăng tới cà na nít kì mơ xùm lòng rướng người ta chôm mách màn chìa bà đăng bà cô nướng đòi xa ấy bà cô nướng dừng đăng hay dừng tờ phép tới ta bà tì cam chết đặc nòm đòi chôn cùng mình đi đòi mẹp đặc nòm đạch cá thư bà bà chìa bà rát dừng miên ai cơ xa chì chân đè hôn xe thư bà bà chìa bà rát thư bà bà sẽ trái ngay sốc thư ấy nè ấy chỉ đào một chỗ nữa mà thu áp chưa vọt chân dương thử tầm miền ai cả xa nâng một đăng kế ấy dương miền phó tăng thầm thử mà dương thư mà nó bóng ôn dương quạt con thờ trờn hay dương dương nâng sắc xa mơ là tập hiệp nâng á nè mà bóng thì đã dương mình miền ai tiết tế hay ở con này màu bóng nâng kháng nó dục chơi phong mà dương cán áp lực cam từ việc chuẩn bị ở tầm lại về vấn đề dương thử để đặt việc là đây mình tục tì ba việc phần năng ba bong ngày nâng dương quật ba việc đặt ba việc tập phần năng ba mấy ngày có chặt bôi bị chà mà mình tên là đặt bong bầu na là quật khom chui lùi chui cả bài chi phụ việc từng chân nó bong bầu bong bầu mưa từ thảo kỹ phu này hà chiết lọ na tục chẳng thể bom ổn quật nghĩa mà chui mua thịt nè cá không ai quật trăng chui tới chiều phật đạt mà nó không phật tế đại cổ bông chùa ca lộng bà quật chụp chui tới bậc cô na mùi phật đề phật đà hơi quật về ở chùm nứa ở chùm nứa bà tu sao ta cũng phải phát qua cha qua để xây kế để bom hàng luôn lúc xây tu nên chém mấy chém sau cái ôi nó khai to bà đăng ngay thằng ngon nâng lập bù sao bèn còn tập đây bà đá tầng lập bù anh tập tập quam thọ à các bạn nâng còn đạ đây lập bù vậy đây nghe lập bù sao bèn vậy đây lập bù nâng lập bù tệ tiền đi con nâng đam bay tháp bà đây lập bù sao bèn nhầm đăng là lập bù bèn mà được CVP đây lập bù sáng tiết lập bù sáng nha lập bù trong bàn cặp là câu đây nhầm bèn đi tê bà ok, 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 màu này là thứ bạc quạt ấy hãy nó màu thường chất căn là đăng tha là bọc nó là bọc cùng mình bên tên à nó cởi từ thun ngô bên tên này mà cùng lên như sao nó hưởng mùi xà rồi làm đấy chứ cùng lên như sao mà cùng lên anh nói phun đánh cho tiền đó bọn mà phun đánh cho tiền nó sau phun đánh chân ra xe hát đăng bia đây là nó nhầm trong ba phòng biết ở quạt đặc biệt khăn nó buồn
โอเคขอบคุณเจริญให้ขอบคุณจมพัวการโจรวมบอบบอมโอนยืนต่างอ้อได้กระพงตัวดัสตุสนาในขนมไงนี่ตุ้งยืนสายมันจำเป็นเมาปีพวกกระบอกบานจุกเนี่ยนะโอนที่ได้จมวยขยมนึงมาเลยนึกโกนภาษาเติมเมาปีปรังตอนสรุลได้ไปจิตไอ้ก่อนจับเติมได้กูกดบ้านบีมันจุกกอดกดบ้านบีก็ต้องเทือกนามันเอา บ่าประธานจิตไอเอกก็สรุลไอเอ้ตั้งก่อนนั่งจมวยนั่งโอนที่ดามไมค์ไม่โกนภาษานั่งจมเนี่ยเตี้ยได้แล้วจุบจุบจุ่มไมค์ไม่โกนภาษาไปไงบ่าจงใจภาษาจงมีเคลียร์ไปไงอ่ะเอาคนกลางบ้างสนับบ้างในบ้านอันนี้เป็นอาการบ้านจุ่มในลางเวทกาจมวยสนับบ้างน้องจันมาชายต่อก็โดยเจีย ดัชนีเตอร์รัฐบาลบอกตรงเป็นท่าชอบเทนโยบายไปเจอไปทับนกกาบอกกราไปเจอโปรรัฐหมายเตอร์กรมเทอบากวัดผู้กวัดคาดบองจานนะนะประธานมันช่วยกวัดเต้กรมกรมบองกวัดจังถ้าเต้นเต้นทำเต้นมันเต้นเต้กรมปราบทีเหยื่อเทนโยบายไปเจอไปทับบองกลางจังให้กอบดามชาเตอร์อาตุวิบอลอากาศคือถ้าอาสมรามสังคม ไอ้คริสต์มาตเพียบเนี่ยไอ้คริสต์ไอ้ลูกเทียนเซตีสามดังซีเรียนที่ดำไหนเรียนที่ไอ้เท่นะจองปลาเตอร์อาสมรามสังคมไอ้จังนะถ้าเต้าไปไหนนะเตอร์โรซี่ไหนนะเตอร์โรซี่น้องเตอร์นะจองปลาพยาไปเป็นจังวิ่งให้กูส่งการเชื่อใจไปตัวปีสนับบอลเซนรัตนาให้กูดูเชื่อบอลเขาไปเชื่อปวดรักไม่พอแม่ในสมัยนั้นไอ้เหมือนซ้ำรุ่นเหมือนการเลือดรั่วปากขาดไอ้สมัยเชื่อใจไปตัวอดไอ้ผลที่ได้มันปัญหาที่ ธรรมดายืนไปคลาสยืนไปเจงตัวก็มายากนะเวียนมันไอเตะการชูชูไอได้ประการนามุ้ยนะบ่าเวียธรรมดาตั้งขย่มก่อนเป็นปะปอลไอมวยจำนวนได้เหมือนแต่ปอนที่ได้ไปคลาสตุกมารอมันบานได้ก่อหาคนใส่น่ะควายจังได้นั่นนะตัวกระจอกบ้างอ่ะตัวกระจอกมันคือจับเป็นการคือจับมองไปซาตะการคือจับ ยังเคลื่อนเพื่อไปยึดไปท้อยังเคลื่อนเพื่อจะหาโคเคอร์หรือเปล่าเอ็งกรงทุ่งเป็นไหนทั่วแต่เลือกโปรรัฐไม่ต้องแบบเกาะไปเอาจึงยืนตัวมัดม้าน่ะจึงยืนตุกใจมองไปมาดองมาแล้วเอาคนในชีวิตเรียบบอมโอนยืงต่างอ๊อกนี้มาให้ยังขยมต่างปีเนี้ยปีตูตัวสำเร็จเนี่ยสกายขมายมาโอนใส่ทีดาพูนขยมเซ็งรัตนา สมกรุบจุนโปปกไม้บอมโอนจุนเชียงต่างอ้อบ่าสมจูปเตะแต่ปุตโปแต่บุญปากกาคืออายุวันนักสักขะไปแล้วกำใบเคลียงเคลียดลายบ่าบอมโอนปัฒนาไว้ไว้สมัยบ้านสำไรจำมนองปัฒนาบ่าปีเยื่อเขี่ยมต่างปีเนี่ยออกก้นสมจุ่มเรียบเรียบ